O, chyba teraz będzie lepiej. To jeszcze raz dzień dobry. Bardzo się cieszę, że Państwo tak licznie i zostali po mszy i przybyli na koncert chóru La Musica. To kolejny koncert w ramach ekumenicznego festiwalu wokalnego Adventus, który od 3 lat odbywa się w lubelskich kościołach. Mamy również wielką przyjemność gościć w kościele pod wezwaniem świętego Piotra Apostoła od samego początku naszego festiwalu. Organizatorem festiwalu jest Stowarzyszenie Anthil oraz Archidiecezja Lubelska. A Państwo, jak już mogli usłyszeć, dzisiaj jest z nami chór La Musica, również od początku naszego festiwalu. Chór La Musica to chór młodzieżowy, który powstał w 1992 roku przy Szkole Podstawowej nr 16 imienia Fryderyka Chopina w Lublinie. Założycielem chóru jest Zdzisław Ochar i drugim dyrygentem od 13 lat jest Karolina Filipczak-Sulima. W swojej 33-letniej działalności chór ponad 100 razy wziął udział w różnych konkursach i festiwalach krajowych i międzynarodowych. W tym okresie zdobył 20 nagród Grand Prix i ponad 40 pierwszych miejsc. Dwukrotnie z wyróżnieniem wziął udział w Grand Prix polskiej chóralistyki imienia Stefana Stuligrosza w Poznaniu. Chór La Musica został odznaczony medalem prezydenta miasta Lublin oraz medalem 700-lecia miasta Lublin. Osiągnięcia chóru w ostatnim roku kalendarzowym. Jest ich tak wiele, że pozwolę sobie na wymienienie tylko tych najświeższych. To Grand Prix w ogólnopolskim konkursie Tyskie Wieczory Kolędowe w Tychach, Grand Prix w podkarpackim przeglądzie chórów Pieśni Pasyjne w Radymnie, pierwsze miejsce oraz nagrodę za najlepsze wykonanie utworu kompozytora polskiego w Międzynarodowym Festiwalu Muzyki Chóralnej imienia Feliksa Nowowiejskiego w Barczewie. Pierwsze miejsce i nagroda specjalna za utwór o tematyce Paternoster na ogólnopolskim festiwalu pieśni religijnej Paternoster w Strzepczu. Grand Prix i nagroda dla najlepszego dyrygenta konkursu podczas 10. Międzynarodowego Festiwalu Chórów Cantantes Lublinensis. W listopadzie chór wziął udział w jubileuszu chórów w Rzymie, a dyrygentki miały możliwość odbycia audiencji u papieża. Usłyszą Państwo repertuar religijny i także zestaw pieśni adwentowych. Veni, Veni Emmanuel, Johna Englerta, Regina Caeli, jest to utwór anonimowy z XVII wieku, O Oriens Marka Raczyńskiego, Puer Natus z Aleksandra Kościowa, Hymn do miłości Rafała Rozmusa, Paternoster Rolfa Lukowskiego. Oraz Grzechem Adama, jest to pieśń z XVIII wieku z tekstem Feliksa Karpińskiego. Hejnał, wszyscy zaśpiewajmy, tekst anonimowy z XVI wieku oraz Alleluja kompozycji Anny Racławskiej-Musiałczyk. Festiwal Adventus jest festiwalem, który ma możliwość kontynuacji dzięki krajowemu programie odbudowy oraz wsparciu miasta Lublin, za co bardzo dziękujemy i
Korzystając z tej okazji, jeszcze chciałam Państwa serdecznie zaprosić na kolejną sobotę tym razem. 20 grudnia o godzinie 17 wydarzenie w ramach i Festiwalu Adventus, i Festiwalu Bożego Narodzenia w Lublinie. Zapraszam w imieniu rodziny Joszka Brody na wspólne śpiewanie. Ale także, jeśli macie Państwo taką możliwość, to w sobotę o godzinie 11 z kolei zapraszam na spacer ekumeniczny, który poprowadzi jedna z naszych przewodniczek inspiracji i spotykacie się Państwo przed Zamkiem Lubelskim. Wydarzenie jest bezpłatne. Serdecznie zachęcam do udziału. A teraz życzę Państwu wszystkiego dobrego i wspaniałego wieczoru. Dziękuję.
Muzyka